abakenya bechingencho au bagenda to chengra litko lya Valentine au bagenda to so asiduka chikonia mauga nakoyagura nakoyaba mwabo nenchire ya mayokorokyo bwanchani anigo abayigenwa bedini yege Katholike basangerekana asebirisia au litko lya rero ase emisa yeritko lyelibu litko lya Jumatano gose Ash Wednesday. Ase parish ya Nyabururu yogotoka ase constituency ya Kitutu Church South anigo amangana alenge tofauti achingaki abayegeni bege Katholike baumerana ase parish yo eligosanga ase misa yobwamo nabayigo konyora libu. Abayegeni nigo babuliwa korokyo bwanchani go cyasaba mwabo naboyigo gusanga amurabari batabwati ritukeli lya Ash Wednesday naboyigo litko lya Valentine. Tunakuomba uitazame poema hii inayotolewa juu ya altari takatifu ili kwa kutuletea rehema itoe sifa kwa jina lake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tena amina. Mungu awe na inwe. Kuigo kechi nkoro. Wakero Mungu Nyasaye. Amatera maya yoko motogi omonguru nigo aterwa ase parish ya Nyabururu elikorokyo bwanchani gocha asaba mwabo naboyigo basebirwa omorembe litko lya rero naboyiga matukale bosyo koroke omorembe nobuya nagokonya bali batabwati. Videlis Moshoge, AGR News TV.